Kachinghon pini media korte abangphu atum, neli Town Committee dak ba Municipal Board Chairman pen nanglitum aphan media akorte atum aphan nangchepha pon alamthe abang ke lahelo. Je non hejong ba pini arni kangsam apor dak nelitum office hour det pen isi Boilangso Municipal Board angkang along isi kemesen angthek jo lapuson lagi chetheklong kali, lake akaprek alam lapu kalilo. Je Boilangso Municipal Board, the main market along amatsi pini arni kangsam apor eton la sandal kejor adukan along amat rat pen drugs kejor abangphu aphan nep longche. Lasi laso drugs koson pen kosonsi kenep longchek ma, lapen kosonsi kenep longpok ma pu, labangso alam penang alang tarli dunsi nelitum ahok lo, lapen kedamtang ajo arni along ta Boilangso pini kachingthur mi osomar atum ningkan 10 pen 16 lahai osomar atum aphuthak along ta bisi koi kopilo laso arta atum mane drugs kecho. Kodak pensi kelong, kodak pensi kele, nangkele ma, lapen kodak komat pensi pu. Ko-an lo nelitum labangso inquiry lo seta kedamtang ajo arni along abang laso longlelang. Seta atumi labangso baji 4 ba baji 3 ra itim along abang labangso apor rat pen nep longchek abang ke nelitum lasi hadak pen nang-inform lo chairman aphan, amatsi chairman abang neliphan nangpusi o nangli langdun tha pu. An laso ateng pen neli haladak ke-attend un apor abang ke ba kelidun along abang ke drugs jitu kejor abangphu aphan ahok ve mane nep longchek. Lasi pini la distributor mate keron kejor abang dak Boilangso main market along amat labangso kenep longpok hedi. Bhari dangerous lo lake. Lasi dolang mene seta lasi non la kenep longtang abangphu abang ke joike pen nelitum lulilo. Lapen kosonlo ain officer atum chepareng dingdetlo puta nelitum pen keklemji asai angdeng do, lasi nelitum pen keklemji asai angdeng ke lahelo. Alangli dukan registration do dak nelitum pen. Lasi register etlo pusitame labang ke register amen kethanlo lapen isi abang ke drugs distributor jong bosi la alangliphan abang ke nelitum Boilangso Municipal Board a jurisdiction angkang pen abang ke dak pedolong. Dukan ke seize pon, dukan seize chot amat abangphu aphan thangta klemkledet pulo tangte kosonlo di, anke dukan along kali penta bang jorthek langthek, ha? Lasi lason drugs distributor aphan pulo tangte nelitum ahin pen ke langle. Lapen nelitum det pu kali, ain officer atum ta langledetji. Lasi penap nangkeleji arni along abang nelitum all commissioner laso executive meeting emergency pen dopo, lasi dak AC meeting pen pepass si labangso abangphu drugs jitu distributor labangso oso aphan ke under the municipal board jurisdiction pen ke kephlungji aphansi nelitum mane penap decision endet. Lapen lason matha tahai non amat lock up si thapthop lo. Sita ason kaprek kaprek akos kepeklang pen hoitu ain officer atum dak Boilangso jitu kachari bom atum luphlot tahai mene. Sita theklorlo tumi rat ongdung pensi kenep longlo. Laso apotsi nelitum ke labangso drugs distributor di labangso kejor kelang oso aphan ke jongsi dak pen pene kangsai aron ta padai jai, pene sikjit pen laso akenep ave pulo tangte nelitum ha angsong ba DC office aphan sa pachinidetji. Nelitum kapachiniji aphan jakong do. Lasi pini jasemet Boilangso pu alam kali along kaprek kaprek tame ilitum theklonglo. Arta kangdung osomar atum si jasemet ke labangso cholo, lapen api apo atum aning duklo, lapen api apo atum churi chorla apoisa cher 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 do-an setame thana jangchok tang, police pondet tang pupo, aphi abang ke kopilo, kamatha kesung ke aphi apu. Lalo kamati. Lasi laso abang pen jok nangji pulo tangte neli puji ke aphi apu atum punon. Anuttin asomar aphi apu atum sita labangso jongsi amethang angbong chihukum bom anta un-edet pulo tangte kangsai Hemphu atum aphan ta thon nangji. Jasemet pini Karbi Anglong arat aphan ba kaprek kaprek district atum sitame pachini nang, neli lasi jongjung neli mehem methang pensi Karbi Anglong arat aphan pachiniji. Kedamtang chiklo jon aphrang neli hem pen amat neli sopo ta kechodet ajok neli methang ko-an le chihukum lo un-edetlo sitame neli mathalo. Oh, neke aphi apo chot lapen badu hem tame aphi apo aphan ke asomar atum phere-edet tahai bon. Lasi neli bang si kamatha lahelo. Je ili pen kahukum angbong jongsi kroikre pulo aron ateng pen kangsai ahemphu atum do. Mathasi neli methang aso aphan sitame police bate thana sorba ain officer atum la-an angbong chinine sa neli ke neli methang aso sita ain officer atum aphan pachinidet. Atheke ain officer atum aphan pachinidet aphi, ain officer atum ateng pen bang aron ateng sailo lapen kemethusenji aphan, ene next laso oso kepachochedetji aphan lapen ako kemesenji aphan lake bang ain officer atum nangpinkhat pen ain officer atum ateng pen neli klemsi non abang ke oso normal. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan sitame pachini kangtung abang le. Jongsi aphi apo atum pen jongsi un-edet pulote ain officer atum aphan pachinine. Lapen ain officer pen jongsi cheraplo pulo tangte laso oso aphan kepemede un-eji aphan abang ke ave. Kechia ta laso abang ave, an me-un pusi neli bang matha. Alam abang ke atum artang duko di lapen non drugs kechodam langdam pulo tangte aro ilitum matha nangji non apor along abang. Mane arta dopik atum tong lahai ahormu kirim ma. Kali neli puji ke. Lapen bihek arta abangphu atum tong lahai drugs ba kecho ma. Lata kali. Ese kopilo ko-an arta atumlo pulote ilitum chinilo non abang ke. Ningkan 12 pen ningkan 16 lapen ningkan 17 bisi ningkan 15. Laso arta osomar atumsi bisi mane drugs cholo. Lapen neli punai abang ke aphi apo atum ta chochini. Sita chipu chot anat. Laso kachipu ke kachinghon kalilo, Karbi Anglong arat atum neli puji ke. Chinghon sita laso kachinghon abang ke osomar atum aphan kachepahinmuji aphansi matharong. Neli punai ke lasi methang aphi apo jongsi un-edet pulo tangte ain officer atum aphan deng hodai nangpo kemesenji aphan. Lahelo. Neli mo jong pulo. Je labangso abangphu ladak, neli exact non amen abang ke hala register lang tiklo. An amen chininedetlo. Sita laso dukan along nelitum pen register akuri tanglo. Lapen laso oso register lo ba license lo lata nelitum ingthan pen po. Hini along alam abang ke ingthan penlo pulo tangte alangli akaprek adukan ta dokok tahai mane. Tumi asonson abang ke kopi adukan lo kedo, langdam pulo tangte kopine sandal si kachejor adim. Sita alangliphan license ingthan penpo, kopine luthe chejor dam ta dui mane. Ba kopine ho, jo hontong chejor ne pule pukok chejor da pine klempo di. Ta halaso avarsai ke, lasi nelitum pulo Baithalangso Municipal Board a jurisdiction arlo ke dosi dolonglelo lake. Decision, the final decision endetpo. Lapen ladak pen abang ke nelitum ke ain officer atum ta pachinipo, dak pen dolonglelo lake. Abang ke lahenlo. Ain officer atum kangsai pen anta mane dak pujutkok. Pen penap penapdik angbong thekthulok pulo tangte mohet neli pulo ke di ho. Lake ladak amatsi dolonglelo. Lake public mate ke-ongdung arat atum pensi ladak pen abangke terek nangkok pu labang. Lapen labangso katerekji ahut abangke the without passing pu kali, without permission pu kali. Ain officer atum aphan parji nangkokpo. Atheke atumi jo suspected pu kali ke dei la, mek theklor, rat angno, rat along paklang daklo. Lapen atumi hala dak amatsi, the one by one, inut inut aphan kejordun puta public atum pen comments longloklo. Pulo tangte, proper Baithalangso labangso amonit aphan bibom pulo tangte kosonlo. Lake kak un-edetji. Ilitum kemang nangji abangke, kosonlo la drugs pen labangso osomar atum aphan kapapacheheluji. Pulo tangte, laso akam klemkle pulote labangke, kitia ta chehelulelo. Sonsi vangbomji tahai.